Ydych chi'n gwybod am yr amrywiaeth o wasanaethau sy'n cael ei ariannu a'i darparu gan eich cyngor? Rydyn ni yma i chi bob cam o'r ffordd, o ddechrau bywyd gyda chofrestru genedigaethau i gerrig milltir mawr. Rydym yn darparu gwasanaethau fel ag anlyn. Plant, pobl ifanc a theuluoedd. Rydym yn cefnogi 1,438 o blant ar hyn o bryd, a chafwyd 7,662 o gysylltiadau a drws ffrynt gwasanaethau plant dros y 12 mis dwythaf. Addysg a gwasanaethau ieuenctid. Ym Mywys, mae gennym 76 ysgol gynradd, 9 ysgol uwchradd, 2 ysgol arbennig a 2 ysgol bob oed. Eiddo. Oeddech chi'n gwybod bod y cyngor yn berchen 140 o ffermydd ac yn rheoli 180 o unedau busnes? Mae ein tîm cynllunio a gwarchod y cyhoedd wedi derbyn dros 1,557 o geisiadau cynllunio ac wedi cofrestru 233 o eiddo bwyd newydd dros y flwyddyn dwythaf. Tai. Mae gennym 5,423 o dau cyngor a 395 achos o ddigartrefedd cyfredol. Yn ystod y flwyddyn ariannol dwythaf, rydym wedi cynnal 172 o briodasau a seremonïau sifil, ffyrdd, trafnidiaeth gyhoeddus, dreinio tir a mannau gwyrdd. Mae gan Bywys 3,442 o filltiroedd o ffyrdd i'w cynnal. Rydym yn casglu ac yn prosesu 55,000 o dinelli o wastraff a deunyddiau ailgylchu, 1.1 miliwn o gasgliadau sbwriel o gartrefi, ac mae gennym 5 canolfan gwastraff, cartrefi ac ailgylchu. Canol trefi, yr economi leol, twristiaeth. Mae twristiaeth yn cefnogi 12,651 o swyddi lleol ac yn dod â dros 1 biliwn y flwyddyn i economi Powys. Rydym hefyd yn cefnogi 21 prosiect band-eang cymunedol, celfyddydau, amgueddfeydd, llyfrgelloedd, hamdden a chwaraeon. Ym Mywys mae gennym 19 llyfrgell a 310 o ganolfannau Freedom Leisure. Mae ein gwasanaeth gofal cymdeithasol oedolion yn cefnogi 16,104 o ofalwyr di-dal ac mae'n darparu gwasanaethau i 2,667 o ddefnyddwyr gwasanaeth. Cofrestru marwolaethau a mynwentydd. Cofrestrwyd 1,135 o farwolaethau yn ystod y flwyddyn ariannol dwythaf. Sut mae'r gyllideb net yn cael ei chydbwyso? Mae ein cyllideb net yn cynnwys cyllid gan Lywodraeth Cymru. Trethu busnes sy'n darparu 191.9 miliwn a threth y cyngor o'n trigolion o 87.9 miliwn. Defnyddir hwn i ariannu ein gwasanaethau gyda chyllideb gyffredinol y cyngor 279.8 miliwn. Cofiwch i ddweud eich dweud erbyn hanner nos Sul, y 4 ar 15 o Ragfyr. Mae ein harolwg o'r gyllideb nawr yn fyw i chi gael dweud eich dweud ar flaenioraethau a phenderfyniadau'r dyfodol.